Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Muhiuddin Amerikattú, añár silsila wa boyan part nombor 332 onorár muúntu pec gorír. Aijja 2024 Junor 6 tarík. Toi aijja dinor mouzu óilde ki buli hoilé, zibá niki añí Mog hotát, Borma hotát, Inglic hotár mazé kissú hotá hoiyí. Ínoré zasse añára Rohingya baf bái maa boin ókkole zasse no buzí buli ere zasse ibár ekkána Rohingya hotár mazé torjuma gorí añáráre báñgi do. Tui ki hoiyó no hoiyó din tará hoi no fari, etolla añára ín no saiyó, no saiyó. Te hoiré request gorónor zoriya zasse hálotor uore añárar doc báinde zanibólla buli zasse añí zibá niki part nombor 331 or mazé de yar age Mog edde Borma hotár mazé hoiyí, ínoré onorá Rohingya hotár mazé hoiyóre báñgi di, take onoráttu zehénor mazé aiyé fán ki hotá añí hoiyí de yían. Toi yían hás gorí ore zasse ibá añár hotá óilde ki buli hoilé, zibá niki Tom Renange zasse Voice of America mazé Junor 3 taríkor mazé ze uggúa niki interview dil Borma hotár mazé, éçe ze Rohingya de Arkanor sombonde za kissú hotá hoiyé ín golot de yían sábit gorí ore Tom Renangor uore zasse furafuri zasse tojoziya gorí, taré condemn gorí ore, taré muzammot gorí ore, tar búl ókkol dahái di ore, Rohingya koumor hálotore zasse añí pec goijjí, taré zasse bála gorí ore, Mogor adde, Mogor koumor adde, Mogor zibá sontrasi party, Arakan Ted hoó de íbar adde, zibá Mogor Rakhine Amyotha Pwec hoó de United League of Arakanor ugottá, Tom Renangor ugottá adde zasse, ítarar leader beggúnor zasse, tarar búlor mazé asé de jinis yían añí Inglic or mazé boyan goijjí. Toi take tará nize bazi yó zane fán, duniyar maincé yó zane fán, Mog Borma yó zane fán. Toi yían onoráttu zate Rohingya hotár mazé añáre yían zasse báñgi dibálla hoitó hoór. Toi hísabe zasse añí onorár muúntu yían báñgi dibálla buli aiccí. WRTV channel sóiya Rohingya baf bái maa boin beggún ze zedúror mazé asó, onorá beggúnore zasse salam, cúkuriya, tahiya zanaiyóre istekbal gorí. Báiyain ókkol, ehón zasse añáráttu bicí dorhari bokto, kiyólla buli hoilé ehón Rohingya koumor kiyamote sugura solodde éçe becá bicí hálote nazuk ar obostár mazé, ek mikkátti zasse Moge marer, ar mikkátti Bormaye marer, ar mikkátti munafikin ókkolor zasse, muktalifin ókkolor, ektelaf gorí ókkolor zasse, ei ducmona ducmoni. Ei obostár mazé zasse hás gorí ore zibá niki Mogor koum asé, Mogor leader ókkol asé, Mogor party ókkol asé, ínti hás gorí ore Tom Renang hoó de íte Voice of America mazé Junor 3 taríkor mazé kissú hotá hoiyé de éçe interview mazé part 1 hísabe te hotá hoiyé buli hoór éçe zasse Rohingya de Arkan sombonde kissú zasse becá bicí golot hotá hoiyé. Ziyór sombonde onorá already social media mazé, WhatsApp group or mazé, oinno oinno YouTube mazé onorá fúni felaiyó. Añí yó barbar zasse hoiyóre aiccé de asé. Kintu WhatsApp or mazé Rohingya hotá loi hoiyóre ín zasse fúraibóu de noó, étolla buli Rohingya fúnile noóibou, dua Mogottí Bormattí fúno foribóu, duniyar maincótti fúno foribóu buli ore Inglic or mazé añí lamba gorí zasse yíanoré nizor zobanor mazé añí hoói di aiccí. Toi yíanor zasse hásel kalam hotár añí thainiyóre hoitám saidde ki buli hoilé, añí zasse ítar Junor 3 taríkor interview íbar mazé hoiyé de hotá ínoré modde nozor rakíyóre añí hoiyé de ki buli hoilé, fura Rohingya koumor torofottí, húsusi toror uore añár torofottí añí baháisiyote World Rohingya Organization or president hísabe, Muhiuddin hísabe, añí zasse fura koumor torofottí Tom Renange zibá interview diyé Rohingya de Arkanor sombonde hotá yían completely golot, yían becá bicí zasse búl, yían becá bicí zasse hótara, yían sábit gorí ore hoiyóre, añí zasse e hotá yíanoré de interview yíanoré zasse becá bicí mozbutir sáte zasse yíanoré ki muzammot gorí rai. From front and time we pen cúkca gorí buli ore foila cúrur mazé lekí. Tar baade hoiyé de ki buli hoilé, Tom Renange zaá kessú eçe hotá hoiyé, farar mazé zasse uin zalai noó de, Bormaye lagai diyé de oinno koumoré, ínti oin ókkol zasse, boiyare báiyore aiyóre Rohingyare zasse fara ókkol zali diyé, en hoiyé de yían completely golot hotá. Yián totally noó de hotá, añárattú baf bái maa boin ókkol de asé ground or mazé asé, tará añáráre telifón gorí zanaiyé, iín de asé zani fúniyóre de asé cóntrasi, zibá niki Mogor party asé, Arkan Army hoó de ekká théddor maincé aiyóre de asé, zalai diyé de yián añáráre ítara hoiyé. Ar de asé eçé manúic ókkolore marer, dórer, haçer, zulúm gorer, thiañ lor, maincóre mojbur gorédde jinis, iín zulúm ottasar gorédde iín bekkún Thamran Naingor matahátor mazé asé de fouji ókkol ar de asé Mog ókkole gorédde yián añáráre de asé, añárar ground ottú añáráre zanai de hísabe añára mukammol dolil ar de dalailor sáte hotá yián añára hoóidde. Ar de asé iín zibá niki satellite ottú, zibá niki ground ottú, zibá niki photo sabit gorá giyé, éçe yó de asé, fura fara zalai de din de asé, zolor din añára dekí de hísabe, Thamran Nainge za kessú hotábattá asé interview mazé hoiyé, añára goijjé de nohó, inkar goijjé, iín completely misá hotá, iín de asé duniyaire dúka dibolla hoódde hotá, étolla iín bekkún de asé golot hísabe añára de asé yíanoré tosí goríyoré, aññí de asé ódode Thamran Naingar de asé Mog ókkole goijjé de jinis yían aññí de asé elan gorír. Tar baade te de asé hoóide ki buli hoilé, Rohingyattu honó lidar nái. Te hoóide ki buli hoilé, taré zettót Voice of America fusár loiyé, tuáñra de asé Mondu Buzor mazé mamala solodde bicí hóraf obostár mazé, elakar de asé Rohingyar neta ókkol loi, ar de decór neta, decór bútore bar asé de lidar ókkol loiyóre tuáñra hotábattára hoibólla honó plan program asé né, hoibá né, fusár loiyé ar. Íte hoódde de asé, eçé añáráre Bangladecót de asé hoggúa maincór loi hotá hoibólla buli de asé dahái dil, kintu de asé ei añára ítarar loi hotá hoibólla saidde, hotá hoódde obostár mazé ar uggúa party hoódde, tuáñra zibár loiyóre hotá hoór íba de asé Rohingya koumor nomaindegi jomat no, ítarar loi hotá hoilé noóibo hoiyóre de asé honó zoriya añára de asé ehón hotá hoi nofarir, hotá bon gorí felaiyí. Toi añára Muslim community hísabe zedún niki eçé Arkanor mazé asé, ítarar sombonde añára báfi de kiyólla, ítarare de asé hefazot goróna de, ítarar hók donor mazé añára furafuri toiyar así. Tar baade ítara zodi nizoré Arkanor de asé muhibbe woton hísabe nizor koumi deci zatir ekkán mane hususiyot asé de yían sabit goríyoré, añára Mog loiyóre ar de oinno koum loi mili táibo de yían zodi ítara hoi aiyé de óile, ítara de razi ói aiyé de óile, tóile ítarare añára furafuri de asé hók diyum insaniyot hísabe, ar ítarare de asé elóm tákile, mane, taratte salahiyot tákile tarare zeçé zeçé zon fore añára de asé dec salaibólla ze mane sistem asé, eçé ucóre baingor mazé, entezami mamalar mazé yó tarare loiyum, endilla oinno oinno zagar mazé yó tarare añára ham diyum. Kintu añára baáror maincór honó hotá añára loi nofaijjum, baáror manúicor añára hísab nogorí. Kiyólla añára ziín decór bútore así, ítarare de asé añára mani de. Ar endilla ze lidar ókkol decór baáre así ore mate de así, ínoré añára nogoni kobul nogorí. Kiyólla ítara oinno decór mazé giyé goi, ítara oinno decór de asé ehón ítar decór kanun mozine decót ói giyé goi, ar de eçé táke de hísabe añára de asé baáre asé de honó maincór hotá loibolla de, Arkanor baáre asé de honó maincór lidaror hotá, lidar hísabe manibólla de hotá hoibólla añára toiyar nái. Endilla buli íte alol elan de asé hoi di felaiyé. Ar íte de asé Rohingyar nam honó nodóre, íte hoódde Muslim community hoiyóre de asé íte eçé hotá hoiyóre aiccé. Toi yíanor sombonde aññí de asé añár ze English hotár mazé aññí hoiyí de ki buli hoilé, ei Thamran Naing, tui ze eçé ze hotábattára hoór, iín to bicí de asé hótara hotá, tui to koumolla de asé beca beci mane hótarnak ham goróra. Tui ze uggúa de asé, mane kissú buz nái de, akol nái de, demak nái de, siyasot nobuzór de manúic, endilla dahá zar. Tor hotá loiyóre zodi koumor bútore ze ekkán de asé hána jongi óibolla, larái óibolla, maramari óibolla, dóradóri óibolla, kúnrizi óibolla surot foida ór, tui iín ki gorór? Toré to añára mone goijjílam de tui uggúa sóhi buzór de de asé, Rakka Tedor de asé, Commander in Chief ar de asé, United League of Arkanor uggúa hísabe kissú siyasot zanor buli mone goijjí, tui to ehón za kissú gorór, iín to bekkún golot, iín bekkún búl. Tor zoriya Arkanor mazé beca beci nuksan óibar asé, tor zoriya de asé, beca beci de asé, hóraf óibar asé. Tui de asé aswara wada mani, tui de asé beca beci tashaddud poson, ar de asé tui zibá niki racism buli hoó, koum forok goré de, nosol forok goré de, tar bade xenophobic, zibá niki oinno maincóre biccác no goré de, endilla uggúa zeheniyotor manúic tui, Tui adde tor zibá party asé, partyr leader adde, partyr manúic bekkúne zasse ehón golor rastar mazé tuáñra asó, étolla buli tui hoóidde hotá yián golot, ar tui hon añáráre zasse, ei mane decótta muhábbot tákile, decór uore ador tákile, añára loi mili tákile, añárar hotá manile, wafadari sabit goille, añára ítarare hók diyum buli hoódde tui hon óiyodde? Tui ki? Tui ki Arkanor hákem néki? Arkan óilde Arkanot asé dé koum bekkúnor milkiyot. Arkanor mazé uda Mog koum asé dé to no. Tuáñra Arkanore zasse Mogor ek zati koum hísabe dec iánore ekkán arekká dec buli tuáñra banaitó sódde, yián completely golot. Arkanor mazé ehón zasse bout zati ókkol asé, hás gorí ore tuáñra Mog Rakkáin ókkol asó, éçe zasse Rohingya asé, Kamme asé, Muru asé, Tá asé, Kammu asé, Dhaina asé, Cóñ asé, Hindu asé, Kiristan asé, fura zat azat bekkún ziín niki Arkanor asóli bacinda. Tóile índila Arkanor asóli bacinda ókkolore zasse bad diyóre Mog ezzone zasse Mog koum hísabe yíanor ekkán Mogor dec tuáñra ze bafdina dec buliyóre rakí tháile ziín banaitó sór, yián to bicí golot hotá. Yián honódin kabile kobul no, yián honódin óit no fare. Tuáñra índila kúab ín tuáñra no saiyó, kúab ín no deikkó, yián honódin óit no fare. Arkanor koum bekkúne mili zuliyóre cántir sáte, masawat, adolor sáte, ezone arekzone félai no fare de ítara dhaha háiba hísabe, solla mocwara hísabe zasse mili zuliyóre, añára ducmon Bormare niyalaibálla buli índila ham goródde óile eçe añára sát diyóre zasse, añára ham goríyóre Arkanor azadi hudmuktarire añára sai. Kintu ehón tuáñra ziín gorór iín óilde golot, yián honódin kamiyab no óibo, e hotá tuáñra añára zanai ditam sai, en hoiyóre 1299 adde Mog adde Mogor leader ókkolore zasse hotá yián Rohingya zobanor mazé clear cut bábe báñgiyóre hoó giyé. Tar bade tesara hotá hoóide ki buli hoilé, tui ze edúgua hotá hoór eçe zasse Muslim community, Muslim community buli ore hoór, te Muslim community hoóde Musolman hoóde uggúa zasse zat asé néki duniyair mazé? Te ehón añárar nam óilde Rohingya, tui Rohingyar nam dóri no faros. Tui Rohingyar nam tor galottú no aiyér. Rohingyare zasse Arkanot asé de yíanore tui kobul no goros. Tóile ei hísabe tui zasse nosol kuci gorór de yíanor uggúa alamot hísabe uggúa koumor wujudore no manon yían óilde nosol kuci, yían óilde jahili, yían óilde taasubi. Toi ei hísabe ehón tor galottú zasse Rohingya ói no nile de yían óilde bicí hótara Arkanolla buli. Tui hoi farodde no ni Arkanor mazé zasse Mog bade dui nomboror majority zasse Rohingya Musolman de tolla. Tui duno majority, first majority, second majority miliyóre zasse ki gorón foribo, yián báfon foribo. Yá tuáñra Rohingyare zasse manúic uddá mone no goró, cúno insan buli mone goríyóre zasse ítarare duniyaittú hótom gorí félaibolla sór, Arkanottú hótom gorí félaittú sór. Tuáñra eçe dekódde ehón 3 lak, 4 lak, 5 lak ziín asé, ín dekíyóre tuáñra fáisala goríyóre mone mone mon kela hoór. Kintu yían búl. Etolla aññí warning ditam sai toré adde, tor leadership or adde, tor party r adde, tor zasse fóujore. Rohingya hoóde uggúa zobordós oporadi cókti asé de koum tor dhákotti zasse 15 lak manúic ót asé. Bicí dure no, añára Arkanor bútore ódode. Arkanor bútore mani, añára Arkanor bútore mani, Arkan loiyóre asé Bangladecór Teknaf loiyóre Naf nodi uggúa asé deri. Naf nodir e kulor mazé asé Rohingya ókkol thalai táke lak 15 lak, tuáñra ó kule asó deri. Añára ze honó somot zodi sailé añárattú 4-5 lak Rohingya asé hátiyar dóri fare de juan fuain ókkol asé. Añára hátiyar dóriyóre de asé nizor decót góliyóre tuáñrar mukabela goijjúm. Zodi tuáñra añárare hótom goríyóre de asé completely niste nabud goittó soódde óile, añára honó hálot mazé surrender no goijjúm. Zomin yián zendilla Mogor, endilla Rohingyaró de asé filmiya 50-50, 50-50 bák de asé Rohingyar fura hók asé. Endilla oinno koumoró hók asé. Te fottí koumor hókore moddenozor rakí bekkúne de asé ei mane cánti fafan, bekkúne nizor hók fafan, bekkúne nizor masawat loi tái fare fan. Ei Rohingya koum ínore tuáñra basiyóre loiba hoódde ki hotá hoódde tui? Hé? Ítarattú wafadari sabit gorón foribó, ítarattú Bormare muhábbot, Arkanore muhábbot gorí de yián sabit on foribó, añára Mog loiyóre mili táibo de yián uore razi ói faribó, razi on foribó. Tohón yián tuáñra loiba hoódde adde, tuáñra de asé hók diba hoódde, yattú boro bekufi hotá ar asé néki? Añára ze Rohingya ókkol así, añára Arkanor asóli bacinda, Arkanor fura hókdar, Arkanor zedún néki sompotti asé, eçe madoniyat asé, eçe za kessú sompotti adde giya ókkol asé, ín bekkúnor de asé adá malek ódde Rohingya, tuáñra zendilla endilla, tuáñrattú zeddúr táinota hók asé, añárattú zeddúr táinota hók asé, tui de asé añárare de asé ei Musulman hoiyóre zasse, endilla goríyore zasse, añáráre bad diyóre rakí faribí néki? Honódin no faribí. Tuáñra zasse honódin Rohingyare furai no faribá. Ehón Bormar militari aijja 70 bosór lóti kucíc goríyore zasse, ítara Rohingyare furai no farer. Rohingyalla bóle gura duniyar mazé musibot bor no dórer ítarattí. Eé, ICJ zaibo né, ICC zaibo né, gura duniyai tarare sep falar. Tara eto boro cókti loiyóre Bormar militari hísabe Rohingyare ítara hótom gorí no farer. Tuáñra keéngorí hótom goríba? Tarár cánor mazé tuáñra ki? Tuáñra Rohingyare eto hom kiyá mone gorór? Añárattú yiántu 15 lak manúic añára así, inde 4 lak zasse hátiyar dóri fare de juan fuain añárattú ehón redi asé. Añára tó aijjó insáfolla boi táki de, ICJ, ICC duniyai ki gorér añára yíanolla sai táki de na. Zedin añára bordaccor címa no tákibo, edin añára zasse nizor hátiyar nize loiyóre, nize góliyóre añára Bormar loi larái no gorí age tuáñrar loi añára larái goijjum, toré yían aññí age zanai ditam sai. Tuáñrare añára zanai ditam sai de, Rohingyare eto héçam nai de, mone manúic no goijjó, mone no goijjó tuáñra. Rohingya juan ókkol jan dibolla, foran dibolla, nizor koumolla, decólla, zatilla bóli zasse hár wokto toiyar asé. Añára aijjó kún rezi no saidde. Kiyólla Bormaye saidde ki bóli hoilé Rohingya de Mog loiyóre lagai diyóre afosor mazé hána jongi goríyore te hókumot goríbolla saidde. Añára tuáñrar loiyóre larái gorí no, añára tuáñrar zasse ducmoni gorí no, tuáñra añárar loi házar bosór lóti táki aiccí, añára táki aiccí, añára ek zagar manúic, Bormattú zongo foribó, Bormar zaga yián no. Kintu ehón tuáñra Bormattú aró bicí aiyóre zasse, tuáñra nize baze zasse, ehón añáráre hótom goittó sódde yián añára dekír. Tuáñra zulúm ottácar goródde yián añára dekír. Añára sai táki de ehón. Te asólor mazé ze niki tui hoódde mane baáror manúicor añára, ei maincór hotá añára no loiyum, baáror maincór hotá añára no dóijjum, baáror mainc lidar loi añára hotá no hoiyum. Ó thaimor nai bekiffa manúic tui, demak nai de manúic, akol nai de manúic, tui ekkán báfi sa asé na. Tuáñra nize baze no nize zasse Borma uddá loi miliyóre zasse Rohingyare zasse aijja 3500, 3600 zasse, ei mane operation military goríyore zasse, military operation mazé sáth diyóre Arkanottú Rohingya manúic añára Rohingya ókkolore bair goijjó de tuáñra. Tuáñrattú yá mone no fore niki, eçe tó tuáñra yó asó, tuáñra, arekká théthor manúic yó asé, héndilla zasse óite, tuáñra zibá sóddar asé, Mongite asé, ar ítara no táile yar age zítara hátiya dóijje de ítara asé, tar baade yar age asé de Mogor koum ókkol asé, ín bekkún tuáñra mili zuliyóre añárar uore zulúm ottácar gorónor zoriya añára afatoto jan foran basaibálla ekule aiccí deri Bangladecót aiccí ar dec bidecór mazé añára así. Te étolla bóli añára eçé aiccí de yían ki añára kúci kúci dec sáriyoré aigiyói de néki? Tuáñra zulúm ottácar sói no fariyóre añára eçé aigiyói goi. Eçé aiyóre añára bol baraibálla de toiyar óibolla bóli añára ehón kucícor mazé así. Añára dec sári aiccí de no, tuáñrare gosái diyóre aiccí de no. Añárar dec añára hámaha hásil goríyum, añárar hók añára hámaha kaim goríyum. Bormaye no fare de zagar mazé tuáñra añárar loi faribá néki? Eé? Añárattú lidar nai hoódde, añárar edún lidar hoçé faiba, añárattú lidar furaiya. Ki Amerika saibi né, London saibi né, Jarmani saibi né, Ostréliya saibi né, Kanada saibi né, Niu Zilen saibi né, gura duniyar agamatar mazé bekkún Rohingya lidar ókkol, tui lidar tuai no for buli hoór, eé? Tuáñr dasse, tuáñrattú córom háiya asé né? Tuáñra dasse honó ekkán dasse siyasot ar alif be uddá no zano de hodún koum. Tuáñra dasse añára de zetará niki social mediar mazé hotá hoódde añára dasse noya noya juan lidar uçódde ítarare tuáñra ze ekkán galali gorór, azadi sai. Ekkán bonnai gorór Facebook or mazé. Añára saidde ki buli hoilé Arkanor manúic bekkún mili jomhuri torika ore zare félai no fare de dhahai hábo. Ar ekkán hotá toré añára hoóide ki buli hoilé Bangladecór mazé ze niki 15 lak Rohingya asé, ítarare honó corto sára tarare dasse wafes kobul goríyore loon foribó. Ítarare sáisse gorónor dorhar nái, ín bekkún Arkanottú aiccé de yían dasse UNHCR ottú dasse ítara completely register goríyore hone hutúnot guli de yían leká asé eçé. Eçé misá hotá ebar honó hotá nái. Arkanottú aiccé de Rohingya hísabe ínoré register gorá giyé de hísabe ítara bekkúnoré bela corto sára dasse wafes loon foribó. Tuáñra Moge party zitiyóre loli lo, Bormaye loli lo, ítarar uore honó sual juab ói no fare. Tar baade endilla Rohingya cúdu Bangladec no, aró dec bidecor mazé beca beci Rohingya ókkol dasse foóñiccé goi de asé mojburor mazé, ínoré tuáñrattú loon foribó. Te ín tuáñrattú demak tákile ebaf goi, zodi búl goríle yían tuáñra safar goríba. Tuáñra Rohingyare hom no buijjó, Rohingyattú bol asé. Rohingyattú cókti asé. Rohingya sailé dasse tuáñrare dasse hótom gorí félai fare de ducókti Rohingyattú asé. Kintu añára insáni hókukore modde nozor rakí, tuáñrare dasse koum hísabe, uggúa decótta hísabe mone gorí, tuáñrare añára dasse no bazir de. Yían tuáñrare añára hoitám sair. Añára honó decót dud foson, akkán foson ókkol añára no. Tar baade Ei zibá niki ehón tuáñra uggúa hotá yar age hoilá, e decór mazé añára bade ar honikka hátiyar dóri nofaribó, yían ki hotá hoilá de? Duniyar mazé honó kanun no foros niki, duniyar honó niyom kanun no zanos niki? Gura duniyar mazé ze kanun asé, honó uggúa zati nizoré difá goríbolla buli zasé, e decór hókumote zodi sáat no dódde óile, taháfuz no goródde óile, hátiyar dóri íba nizoré larái goríbolla, ar nizor zomin nize toiyar goríbolla ítattú hók asé buli hoiyóre, Kabakula Samagga UN-or kanunor mazé asé de yían hoi no faros niki tui? Hé? Tuáñra añáráre mari mari hótom gorí félaiba, añára buk, sínar mazé, hátor mazé, sínar mazé hátoré bañdíyore, bukor mazé hátoré rakíyore zasté tuáñra maródde añára sai táikkum niki? Tuáñra añáráre fattór loi maille tuáñráre añára cíl diyóre maijjum. Tuáñra añáráre zendilla mariba, añára tuáñráre endilla maijjum. Te añárattú larái goríbar hók asé, añára boi no táki. Añára yó dada hátiyar wala fathi añárattú asé. Kintu añára sobóror sáte así de. No táile yó añára así de, uddá miliyóre aró beca gorí, beca beca hátiyar loiyóre zasé toiyar óire, Bormá loi mukabela goríbar zagar mazé añára tuáñra loi mukabela gorí felaiyum. Kiyólla? Ehón daste Bormáttu aró cótani ar daste ducmoni gorédde tuáñra Mog ókkole. Duniyar mazé endilla nikrísto nobuzé de jahel koum daste Mog zati bade ar ere daste añí honikkáre no dekír. Kiyólla? Hákikotore jografi hísabe, tarik hísabe Arkanor daste mamala. Tuáñra gorí añára baáre aigiyói goi, tuáñrar mojburir zara, tuáñrar zulumor zara, abar tuáñra hote ki baáre giyói de manúic ín daste e decór wafadar ói giyói, añára ítara biccác no gorí, ítarare añára no loiyum. Tuáñra hoi aibá hon? Tar mane nai, tora de to Arkanor lidarcip bekkúnore añára hoitám saidde ki buli hoilé, saf saf gorí manilo, zodi añárar loi boiyóre, hotá hoiyóre, Arkanor mustakbalor sombonde plan program mili zuliyóre zodi faisala no loilé, e háitta Mogor koum hísabe, hé, Raki Thailand zinure Mogor dec hísabe, ek koumi zati hísabe daste Arkanore háte gozob goittó sodde óile, honó din tore añára goittó no diyum, e hotá yián añí daste tore clear cut bábe zanai dim. Endilla cópno ar de kúab udda no dekís. Añára beci dure no, añára Naf nodir ei kule daste boiyóre sai táikki de. Ehón añárar ekkán hálot ekká komzur, tuáñra añárar bútore nattefaki gorí diyóre añárar bútore problem gorór, kintu tuáñra yó no faribá, Borma yó no faribá. Borma yó añárar ducmon, Mog ó añárar ducmon. Kintu añára zettót mazé niki tíaiyóre ham goríbolla kucíc goijjúm, tuáñrare hámla goijjúm, tuáñra bordac no goríba. Tui to beça Jarmenor Hitler, tuáñra hóraf. Ehón Israelor mazé asé de Netanyahu, tuáñra tui hóraf. Tui keén aijjó foijjonto ei zobanar mazé de asé furan sinta gorós tui? Arkanot asé de dui nomboror mejoriti koum íbare bad diyóre tuáñra gura Arkanor kobza goríbolla báfo de. Yián ekkán honódin ói fare niki? Honódin ói no fare, honódin ói no fare, honódin ói no fare. Tar fair na. Cómot aite nize búl óiye de yíanore dasse banaiyóre lo. Ehóno añára tuáñra añára miliyóre dasse Arkanore azad goríyum, Bormare duraiyum. Zar zar dórmo tete, zar zar kalcar tete, zar zar zoban tete, zar zar dasse tahazib tomoddon tete, bela emtiyaz dasse tofroka no goríyore, jomhuri torika loiyóre, nize yó basi táko, tuáñra nize yó basi táko, añára nize yó basi táki, endilla cántir uore ekkán dasse kamiyab, ekkán torokki yafta, ekkán cántir elaka hísabe Arkanore azad hudmuktar riyasot hísabe banaibálla añára ehóno redi así. Kintu zetóbar tuáñrare añára modot gorí aiccí, tuáñra loi mili ham goittó saiyí, tuáñrare dasse sáte loiyóre ham goittó saiyí, etóbar tuáñra añárare hótom goittó sór. Yá to añára zani faillám de, añárare asól mazé Bormare dasse mara baiyé de, Bormare dhahai anaiyé de, zendilla 1784 mazé, zendilla 1784 mazé, zendilla niki Moge zaiyóre Bormare dhahai aníyore Arkanore kobza goráiye, endilla to ehóno dode tuáñra Bormare dhahai aníyore Rohingyare hótom goródde. Nosol kuci ín bekkún goijjé de ar zulum ín bekkún goródde tuáñra goródde Mog ókkole. Kiyólla tuáñra aijjó foijjonto Arkanor mazé Rohingya nái buli hoór. Aijjó foijjonto Rohingya ek koumor óine no yián tuáñra báfi no farór buli hoór. Ehóno Rohingya koume dasse decóre ador goré no goré yián tuáñra cók cúba asé buli hoór. Tóile tuáñra beci dure asó, tuáñra loi añára loi dasse aijjó cóme asé, tuáñratte hoçé hotá mone hoór, Amerika hobi né, London hobi né, Netherland hobi né, Germany hobi né, Australia hobi né, Bangladecót hobi, hoçé hobi hoó, añáratte lidaror honó obáb nái, fura fura lidar ókkol furaiya. Tuáñra dasse nizor búlore dasse cíkar goró. Ar tui zibá niki part nombor 1 nombor hoóre interview zibá Junor 3 tarikót diyós, ibá za hoiyós, ín dase gura duniyaire dúka diyóre golot hotá hoiyós, kintu arbar part 2 nombor zibá niki hoibólla asé, íbar mazé nize búl óiye de búlore toslim goríyore, waki Arkanor aindar mazé cánti ai fare de, azadi ai fare de, ar sóhi ói fare de, manúic zai fare de, índilla hotá tui hoi aibí buli dase añí mone gorír. Añí to Arkanor mazé endilla uggúa ozóggo, endilla uggúa nalayek, endilla uggúa nacáista, endilla nobuzó de uggúa dase lidar, zibáre Moge dase nizor surégom buli hoór, nizor híro buli hoór de, ei thémna nai, ite dur bekuf de to añí hoi no fari. Te tolla buli tui ehón báfiyóre sagói, aijjó ibá cúru óiye de, yián tuli dase tuáñrar fottí hotár juab añára di zaiyum boi, tuáñrar fottí mukabelar juab añára di zaiyum boi, incáallah añárattú dil asé, toufik asé, dil cókti asé, añáráre hom mone no goríc. Tuáñrar zodi añára decór baáre aiccí, ya añára decór baáre aiccí de tolla buli añáráre mani no farór hoódde, añáráre zeén mani no farór, endilla mani farer torika yián deháiyum. Añára zendilla decór baáre aiccí, endilla decór bútore góliyoré nizor hókore nize kaim goijjum, nizor decóre nize azad goijjum, nizor din dórmore nize falon goijjum. Añára nizolla hótara ehsas goille, hótara mahásus óile, zedúkkun torika ókkol asé, ei torika estemal gorí baade tuáñrare dase añára no cúçiyum. Yián añí dase agottí tuáñrare entebá gorí warning diyóre añár hotá céc gorír. Eén hoiyóre dase añí Inglícor mazé, Mog hotár mazé, Bormá hotár mazé hoiyí de tinúa dase añár tokorir social media, YouTube ot hoiyí de hotá iínoré añí baiththá goríyóre dase Rohingya zobanot onoráre dase buzái diyí. Acá gorí incáallah onora buijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor bái Muhiuddin Amerikattí. Ekká dua gorí.